Ubwansu bw'omugusi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwancho murelia ondizi TV ne mambiendengia ime muroberi wensa kialituko lieti chikabere wakire buya andonsi ase ototengerete boka soa ime muroberi wensa kia turoyomo turababere tobe toko bali boa elimo mashabiki tukoro ase county ya Kisii, kitutu chache South, kitutu chache North, bunge ya ensemo ya bumachoge chache bumachoge borabu nyalibali chache nyalibali masaba sauti mugirango bobasi bonchali sauti mugirango soa mwensi ime muroberi wensa kia nyalibali chache nyalibali masaba ntoliko beba county ya Nyamira ensemeria ya borabu ensemo elia kitutu masaba West mugirango North mugirango mwensi ni nkoba nkinkobali ni bene ase umuroberi wensa kia emambia ya abono ase amashabiki itare isiko yorogongora gusi county area ya Homa Bay, Migori, Kisumu, Chinsemo, Chinde Chitonchoka naine, county ya Nakuru, Nairobi, mwensi soa ime muroberi wensa kia mashabiki tukoruase Chinse chiria chesi ko bakora wanere Kennedy Gisemba korwa sinze chirichi America Minnesota mwensi soa ime muroberi wensa kia Elvis Omboto na roto wakilisha sense media ya Dallas, Texas boygo ni woto kumwaliga ni bene ase emambi ya abono amashabiki tukoruase KNC area ya Canada bakora wanere Shemkeburi soa mwensi ime muroberi wensa kia ase emambi ya abono nyoranga litukolia lero nigo tokubato kumulekera amangana arengete obochenu astra tugosanga nabageni kurwase county area ya Nyamira Storabeto kumulekera nene mono amangana arengete ngai ense icho ya Kenya yaberege ikirana anemono kubwatikana nogo chakiwa kwengana erengete chiserekali chechi county ngai yobocheno gwa ikeire ase chiserekali chechi county ngai bore ngai bwarure ase amatukali yakale turatuzanganere Daniel Nyakioga mumanyi oyole egati yabarai bekyombekelia Nyamira County Nurses Welfare na boigo Justin Moriasi oyole omoliki omonene we kiama keria boseki ombekelia getenerete abateresa korwa ase county area ya Nyamira ikera chikoraga ense monene usunto betogo sanga na barabu mwantu mole ndizi na bakanda usanga nite kerengere kyao to ma amabolio ao asebo yotokwe mambia yabono libakali abenere oturoyomo turababere elinde tobetogo soana kobali boa elimo ime muroberi wensa kikoigura Mario Gyaya abeire gagosoa ase embeo manyanga omuroberi wensa kia obeire gogo chaka litana nenkoro kwa Job Maangi nekona kinga chibiche chiboigo na Mario Gi abeire oikera asenchira Jobo ikeranu Nabigal Nyanchama Nabo mwanchi umulgerelia litikolia lero bagotengana litikolia tichikabere mambia bono ngo wancha gukwarigania aso muroberi wensa kia emambia bono ekiageranya sayo twancheire boka chinsa chaikiri aso muroberi wensa kia boigo aso chikoliria amangara mange ayo agendrete ime ya Kenya na ali agendrete aseisko ya Kenya na chingongo chonsi chirichi agusi turababere batato andake nimanyitenga kwabokire okwenya kwebanga munogo chakali tuko mbaro bateze kwenda mugondo naro kogendega simbarwa barwaire babanta kwenda koraba mwabo mbaro basireti abamwabo chinga kichi chonsi tonya gusabanya saye anyako bachinguru naranya leko balemia boigo mwancho muriria muna ditikolia lero asumuroberi wensa kya muna botambe na legwancho utirobere batato chingongo chonsi ko chakera umuchyo moneno Nairobi kera setebya ababere batato ngabono okieti byago nando menteliogi keigo asingencho umuroberi
bwensa kya ochakire nabo igo mwanchimulire muna botambe ase omorobiri bwensa kya nigo tokonyara ekebungo geto gyakera lituko ekyo gigo tochakera lituko nande nyasaye otorenda paka twakora lituko asito chikonyora ekebungo geto lituko lya lero ekibungo ky'elituko bunagekoletwa sule n'omurubiryo bw'ensakya mwanchimulire togo chikosoma kurwa ase amang'ana y'ebire ntang'ani omorangu nigo emerongo ebere na kianda chinke chiaye nigo chikoba 11 nisome nigegoteba aye obonene n'obwago na kubwa na obomekameku n'obobui n'obunguru n'ebinto byonsi ase igoro y'enseye n'ebyago naye n'omonene omuruti n'obwago naye omonyene kere gento genseye n'ekiago ningirore aye obonene n'obwago amo n'okubwa na obomekameku byonsi n'obobui n'obunguru n'ebinto byonsi bire igoro ase enseye n'ebyago naye omonene bw'oboroti bwago naye omonyene obyonsi bire ase enseye neryo naliringana lya nyasaye twanyorire korwa ase omorobiryo obw'ensakya emambi yabono ekyo n'ekibungo ky'elituko bunakyaleeterwa sule n'omurubiryo bw'ensakya nyorire lituko lya lero nga byonsi nebya nyasaye nabo igo nande mnatwanyorira gosemeria korwa segetabu ekyo nga byonsi tigatumutigere nyasaye andake noriske gari obwata amatemu make gose ujumi yako ngire emambi ya lero nyasaye otaire okobwanga ntomanyete nga byonsi tigatumutigere sengecho nabwata okobwa nande erenere eruoti ya byonsi kobono nali wancha nkwaregania emambi ya bono tuchake omorobero bw'ensakya eyemaseye motunyare kwimanya mange muna botambe tokobera no mto Job andake lero Job ngakikuabo kabwakire buya nocenga nemambye ndengiya eyinya sabere ga utwanchira nago ikirana asemambi yabono ntore nakera ekemo gyokokokera nabo igoko motebinya sambye mono asenge nchoni ganda takobumwegenwa yes igona libuyando singa Job nero bokire buya tonya watanganya sayembu yamono ikyagere sibionsi nero tuikeraniri emambi yabono ere buya kigima abuna botambe ritiko ryetichi kabere nigo tokobata kumurikira amang'ana aliya arengete obochenu korende nagani kumanyanga ase kitoko kine emirimo nere yamanyirenga niya koliruna yaba nabasubati korende basacha matuka mange ntoraranga bako yakora korende emirimo buno gusibyo mwana ayorocenga omusacha nabwenda tegusibyo mwana akinda tebenkerina naki ekobwati ngayari totebe maybe nyina uchire kora bibere bitatu isko gari nande nyese kali skali na bago sabusi mwana yesengencho kwa manyanyo nyino go chikosa chinsa totaye uchire go chinsa chesa isa tumaragoba chinsa china yo chago sibyo mwana ngobono totebe ngainya ise kali ne chinguru na bago nyago sabusi mwana olesengencho nindenga kende kyogera abekira sibyo mwana ngina nera ga gosoka na bwendete ali kanyaruka kande kanyaruka kande nebanga numuirio ye kasini abe ashugulikira omwana kagere meremeli basacha mbaranara ndoma tenkerina chiama tichento nkagari bangana ngo charaba mangi obona boko nyakira umuntu amenyete kivi yake andake naromera otanga chitimbo atia matendeyonsi igobona maito muirio eno mugako eno mwana we igobona chinga kechi nyoko soka na barate nga yaya na bogonsa buseri umwana asengenje bono kende nkyo torachito takolino eno moleri rende omarese tukelimo omarese tukelimo tali tukelimo ndochenga bono mate omusubate nje namupimire ko batebanga ngo charora soka igole netalirimo konyora mate nongo tebiriga konyoranga omusacha chandita tigireta abana asibi mane ndo atokora omusacha yo mukaberega to mwana ekyagero mwana maito mwana nalete ekingina akomokorera onalirenga ngine yako mubeka mugongo igobono ono musacha era kumubuguli bosene matendo tone kumubeka mwana ireko tuatage ganere gotie para ono musacha karanga omwana oyo koranga igendo komoreri ngatiti
Otiko bogoli omwana no koboko igabwanga. Tetukuli no magongo. Ikachabero kese icho chinga kichiri chakare na chitomanyete ng'anda ke gasi yumware okora lakini chinga kichabono go igatoko. Ingigia onjoliri bono. Abasaje tuligete kwa basacha n'abasubate abasubate. Chinga kichabono go igatoa konya na singe nchonje munando chinga go igatokonya ne. Yeah. Naende ense moyende ngobwende tegusibichiyanga. Chianga chiro chinkubwatie abanende chianga umuntu bando gosibino musubati lakini tote banda ke ng'anyo musubati uyu nabwate gasi nyingi gose naibwatira niti narosete nabo gosabusi chianga munayo musacha Tegango tebinelfa omusubati gosibichiyanga chimusacha na ororo kulende omusacha goja gosibichiyanga chimusubati egetirongero ekiagera inwe kuko ni muri ekerengo gete kyopo chenu ntubuna basacha maete tite tikote okay abasacha banyoranga no na amache litangani nkero umuntu agosibichiyanga nkalinga abone tusabusa chianga buye bwendo gosabusa paka amache aliko aronge sabuni yonsi ya eliri ngobwatiere muna amache yembura nabo kunyoranga iuro lindi go chali era bwango lakini tuna basubati tokotaka twanekere yanga kirora kagenga yari nginchafu ya kolendo kunyoranga basacha abangi chipesha nibere choka bwa eyo gosibini yo gosabusa lakini abasubati kunyoranga awatemba chipesha nyange inye lakini enda abangi sato lakini bali bakano eninye naende igobono musacha bono ayorochenga nanya ale gosibeli chianga boli mimi tombira ose nabo goitabira no kerengo kya kyobo chenu kero gocha gwanjirana lakini nende kera ikire ngaga igato konyara abo gotigasibi lakini ande ko bwati ngamuntu nabwate bana gostabwate tawanya kabwata abana ngane ro gosibichanga iskali abwarte ko bayentu kengecho ende bono abana mbaje gosibichanga chiangina mwana mumuro tatasi yange mate tianga kaninga amangana nale tuachakire hatali amarume akonyaro mumura agusibichanga chiangina no bosoko bonene na abana bali montegerete mambia bono kebe no mumuro gosibiyanga yangina yabo ko ngumbura eke gori kya bono mno konyara bono Genzi aba basaba kaba ko nyara na bono mbaro bamenyeta na bibuli baba batabwati ngina gosiba bametene chisingo mothers to konyara kumukani onarire senge nchumnale rina ngina na maitenga mama ngo sokara chikutoligeli iko bono chianga chirigati gaga na buocha onyoro osibiri gwa busiro osibiri ebintu ya na inde bono abangina mbaro konyoranga bagusibeli abana baho chianga njira maitengo mumuraga berega chire uru kairanire igare akamani kabwendro tegesibeli chianga lakini kwanyoro mwana ole form 1 orure skuru otumbera ngina chianga izigari ya muzibeli Skize ke gori ya skize mbawa tunaenda maskadi esegejo kende gyonzi mbaro chinga bintu chinga bya chito bikaera ya maitengo ngo bakaniriga omumuraka gokina omubero oliyo yengo nchuriliyo igo chinse okay amangana naringi natabwenda tikora mumuraka gokina manya iga tinde tingereze mange amangana na manga goncholi aso mumura igo amangana natabwenda tikora korora gori kya bona gya ngenjo abono gotanga talichanga cyo kabago chabasibi pero ngonyora wa transta chikona gina bawa ka story oporuga aiki kero kyongora kwale sengenje chianga na korugalero gosono chane bibo amata si ikire bono iga aba muramba bwendete babegere koruga yo kare gali ngina ko mwegeri korosi chabati mbobe ngina gako mwegeri arosi obukimambi gako gende skuru amanya kwerugera maitetenga na matukali yakale kwale konyoranga omwa abantu batali gosoka lera abantu gosoka bale baenda isiko vachi bamenye baroboka ataranyo mangese ukara amenyere biye igo bono rochinga ngese igikegeli ukorosi ndaga na bako ukorosi ndaga ne chianga na onyangina nyakaro sata na bago sabuzi omwana arosete omwana arosengi na musibeli osengi na arose omwana amasoro akorde gasi nyingi nabo mwana akomokonya nole nekene bodi kole no mwanchu murigeria Ondizi TV mambia bono nabo gusanga na intwe gwetera ase chinchira chimitandao nchire chichi bose mwanchu murigeria mnabotambe asomorobero bwensake mambia bono nabo kunyara gutuma ujumbe yage ya masayemo asomotandao ro Facebook na Ndizi TV News Digital na asomotandao ro YouTube na Ndizi TV News na asomonubwegeta burogose atokotebangane website eko mna www.ndizitv.net ensemeria SMS 079192 kerengeli kai mambia bono mwanchu murigeria Ondizi TV ane mono asemeremeye abasatembo bwenete kusibia abana eliswali lya kabero mumuna kabere obe
amureire ng'agago kina nabwenderete gusubira guchianga na ng'ina na boigo ng'ina eratokanga nabwate abana bamura mbagwenderete babe bakomusibiri chianga na boigo asense meli y'abasubati boigo abanyaruka umunyaruka nabwenderete osibi chianga cyangina cyanga chaise inerega tema boto kubule simambya bono mwanchi bule TV sanga na intwe asinjira auche mitandao yekerero setora betoko molekera ingane ya sentu tukulera ni tukulio bachenu tukane tukumanyanga asense moyo bachenu ngobwenderete okoro bachenu ase enka area asikondo mwanchi bule TV twenderete ye abetega koreka asitiko omoraywense Dr. William Ruto no are ime yorogongoro gusi ay no igwete enganeyo no igwete mbe muneko gusanga omoraywense no are ime yorogongoro gusi embe ina bonye use mwamunalire bo eko nguzabuyara kirede twamunalire koro kumondora monara komorora lakini ile senge je mitandao twamunalire komororo lakini ini ngana yari ngingi senchi nabe to goikirana buya nandi ngwetenga emerobiri yae nagendeze okonye koro buya igabona to mwachinga kishinyororo munabatetanga na chata chingongo ao chagusi erebya kima asikole tukuli oniga beta uchakira ase county area ya Nyamira eskuru area ya Kyabonyoru ime bunge ya North Mogirango ase abete gago siolia omoroberio okuyuwata na boigo kwene kinga nigo University ya county ya Nyamira erabige uchakigwa asense meria ya Kyabonyoru boigo chinsemo nabete gago chitalira ime county ya Nyamira na boigo county area Kisi ase abete gago chyo egechakibene na boigo siolia egati yemeroberio ya magenda trarango ndi omoraywense Dr. William Ruto abwate anemono korwa se county area ya Nyamira. Tulikuwa tumekubaliana na huyu mjumbe wa hapa kwamba hii university kuje hapa, na kwa sababu sasa ameenda kunitangaza kwa raia, sasa maneno ndio hivyo. Sasa tuendelee kujenga university hapa Kyabonyoru. Hii maneno imeishia hapo, lakini kwa sababu tumeamua hiyo university inakuja hapa, mko na ardhi ya kutosha. Sasa watu wa university ya Kisii mtaenda kupanga ile maneno imebaki, ndio tukamilishe hiyo mpango ya kuleta university hapo. Na mimi nataka niseme hivi, sawa sawa, katika ile mpango sasa iko hapa mbele, ili tuweze kuanza kujenga hii university, mimi naenda kutafuta milioni 500 ya kwanza ya kuanzisha hiyo university hapa, kwa sababu mmepata university hapa kwenu. Sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote. Naomba tufanye kazi na gavana wetu, tufanye kazi na wabunge wengine, tuunganishe Nyamira ndio tuweze kwenda mbele pamoja, na tuunganize Kisii mzima ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Nyinyi mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na wasihi na waomba tuungane ndio tupate nguvu ya kuendesha Nyamira mbele, kuendesha Kisii na Nyamira mbele, na kuendesha taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawauliza viongozi wote, wabunge wetu wakiwa hapa, kila mmoja wenu Mwanchumulilia Ondizi TV oino omoraywense Dr. William Ruto omonyene twabeto kwiguchinkumanga nige University ya Nyamira bikobikwense meria ya Kyabonyoru kolendera biye komonyene nabetega kwene kirito koligoro na tebanga na chikobeka chimilioni 500 anemono asoko chiko chakigwa bene ku University eyo egatemeroberio ya meno matenga inerengana enena bamenyi be county Nyamira baganyete timatinga kerengeli kyankere kigorene ine ngana yenge ncho asengi chimuna tobere tokotebanga andake University kera bege kwigura ase chinseme chicha Nyamira ni manyetenga abonchoria bange mbabe bakonyeka bali bagotwara chinyumba chicho kondisi bali bakoni bintu bike bya kunya kwegenderia soko gimani maitenga no ena boro kigwa ko ruchingongo au ekero bakuru chinsemo au atebe me ya Kenya bachanga ngocha bali Nyamira ni maitenga bone town eri ya chire ko benene andake bono na motenga na inu mubwate eskuru gose mubwate university kolende ningana tokosabanga ebege wikiraniwa esangencho asikurwa
matuko amaega boigo university ya Mosini University ya Eldoret mbabete waikirana sense mene otebanga mbaganitie guchaki bene na kuyisira bege ko university mi county mira kuri ndi nomoro biro tabete guikirana ase ninganto kusabanga ebege ko bwati gwa ase oboime na boiga bara ibere be county nyamira baba guitabira ningane ni matinga na bera tokinga mbale bataisa negeti chibunge chichinde ane mono ase amangana alengeto cha university sense mwe not muguranga nayo tokinga mbaye mererete amate ase totebenga chibunge chine cha mererete amate kolende ya verege wikirana ase not mugrango mbabwendrete babe bago itabirana enganeye elinde babe bakona kinga account nyamira tiri gochigotu maiga maete karo moko ba mugo tebanga mutat kuigwanana ni gamagendra kwenda sangao yona ne yara kobanga bara ibetu isko gali motume ekene ke moirunge besa gete korra gento gete elinde ko nyoranga na bora nyole cheki go ya soki gukora to tabe university ibe chake to nyoranga project ya bereke gotigirwa nchira kobone tarago sabanga munanda kenye munariete iranga nebege kuigurwa na inu munyale kubwatiriria elinde tunyole skuru yo sengencho asemia ke yere mutugo sene bereta to nyemba go chikobwati igonande totenga tirigo chikoraba ere buyake gimana boigo kurende asense media kebonyoru na manga betega kwene kigwa ane mona so tokoranga nigo chinga kyumo governor we county nyamira Amos Kimo minyali babetega utinina na betega utwara chinga kichinku chinga kichinku ngwane mono ase gachete kukwana abantu bakamwogera kima tabetega utwara chinga kichinyororo chigo kwana tima tinga inge ukwana ere bikoro binga munebi agento ndatebenga tiga abantu baito borogongo rwabusi tobisobo tirenda bwaito asenge nchekera mugeni achire tachi gosoma nganda keno yole tamagendera ayu ntobwati bwancha ni gose ntori kwigwana into abanyene tiga to mwachinga giti chinyororo tuwa bisege ntokeli omete tobotebanga andake tuchake kuoga na ebiri arenge ticho gokora ta gonyaro gokora igomana gawe turae abarayi baito chinga kichinyororo into tiga tuwe manyira magiga gana na kinga ya tayo tokora magendero lakini aftumo raibwensa achire twa yani to cooperate asenge nchumotuga abuto chitu cooperate bako genda igoronera uchikwe musa andake inye abantu baimba mwanjeti ningingwera magenderoro igobono tiga abantu baito tobaye chinga kichinyororo munari ga igoro ngongoro torogusi ntoko pareti ko rwabu okogenda alafu tumakwire na koboli bono murayuri utara tokora magendero nga ine intyo tara korre kinike ningana tokogikiria semambia bono tali ngana ere ndonge kero muraya ko baga kugererwa na bera tokenga muigwana ininere na bera tokanga mogo kirinere kolende kero kwa berega konyoranga togetinere kolendo mogeni gachire moi nwesi kotiga kwa ne inumukire alafu ikagera ni numubwate chinguru asoko mogera koli numure tari go chusiko numure bwense asenge ncho mure bwense tanga onye twanchiri seino nunyare gotenenera abantu ba otebenga maete umugaba nero murato masomo umure bwense umutebenga ihendo tukwanire ngane neye kolende onye umugaba no yu mumoro getimaskani maete go chusiko sama chinsemo chirisiko kone naende tari ngana intangani abere ko base county nyamira ngana moneka umugaba umure bwense ako tara chingaki umurai wense omukoro Uhuru Kenyatta bete otarire county eri Nyamira boigo mugavana Nyagosira John Obiero Nyagarama na bete gakogererwa asense meria ya Ikonge ingana ya bete kwiranga nonyanga emeroberia magendo techetu ikirana se county Nyamira asengenjo nigo barogetie obogetirianda na boigo toko sabanga abarai orokia maskani asabarai bande na boigo abamenyi bechinsemo omurai wense Dr. William Ruto kanda totara na boigo ase arabe gago ikirania emeroberio tobeto kone kinga tobeto korokia amaskani nonyanigo nigo mubunge obwe bunge ria North Mugrango Josh Nyamoko abetega kogokera ogochakiwa ku university asense meria ya Kyabonyoru ase abete kumeneria omurai wense Dr. William Ruto mbiamono asoikirana ase county area ya Nyamira ingana abete kwegwa okoboko no mwaziri wechiseme Julius Migosi oyuboigo olenge ase erombe yabarai babete bawikirana ase county ya Nyamira chingaki chogosi oligwa kumuroberio oyo ase skuru elia ya Kyabonyoru. Ni ukweli ya kwamba hii mambo ya Kuwait wakati tuliingia bunge tulianza kukusumbua sana ili tuhakikishe ya kwamba inakuwa implemented. Kwa hivyo tunasema asante kwa sababu sisi kama mashule za Nyamira County mzima najua tutafaidika. Ile Commission of Higher Education ile report iko nayo ilisema university weko hapa Kyabonyoru.
Na unajua saa hizi sitakuwa na uoga wowote, kwa sababu wale walinichagua ndio hawa. Any report nikipata, nikiongea na profesa huwa nakuja na wakalisha na waelezea. It's 54 acres. 54 acres. Hiyo ndio tuliambiwa na University ya Kisii to make sure tumetenga. Wale walikuwa wame-encroach, tumeongea nao, tumewaambia wameanza kudemolish manyumba zao. Asante sana kwa kupata nafasi kukuja hapa kulonchi hii mrada. This particular program and this particular project is a testament that when we work with our partners, we'll get results. This is a partnership that has taken a long time, but now we have started it, and within the next 6 months, these classes will be up and running. Ni gabeta tebanga inchekina biri nkonyora roboti ronde ruonsi oikambe ingotebi abana ubabete bagonchora na kongakira chikura no mubunge olia onotu mukiranka tamanyenga inkira ukwanira ndemona gore chinkwana cyabara yababere chinkwana cyaba sabara indo chenga chinkwana cyabo mbiya bari yasengeje bagenda kunya gotoroseri elie tsaintumnasa account ya Kisii asengeje murayibwense munara chikosoka magiga yogokora isabali yaye imega ya Kisii nagendeka maite ng'abarayibana ndakemba mwanjite nande bamoroseri leta nabego bono itoro sabanga abana inchi na barabo banyale bako abaraya buchinga kichinyoro kolende umurayibwense Dr. Mleno tabeta kabolinga anyamoko tobuga ati bobisi mbaka mangana tu abeta toko gamba naye bobisi kwabere kongatira akawako bolia bagoroga habarai abana siasa mabwate bobisi anasiasa mbabu atubise kiagera ngachinga kichigo ikananda ke nabo bara uchurali boka banyene batenga ya nyarebe no mube nyarebe nero kolete kanaiga na kikiagera tenza nyarze okara magendera ira lakini renda singa kichabono tigatwira nyare kwa umurayo yubense chinga kichinyorora kirare orogongo rwagusi kolende no nigo nkiako bisa abantu bamuchorera abantu babeta gochora nkioko bagoko babisa mbo bisikyo bwatanya ukobwato bobisi engana yekoro kinga etoli moronge kolende ayuna ngana amaya kolende boigo ase etaro eli murayibwense nigo mugavana we county ya Kisii arenge egatia bare babete bawikirana ase chinsemo aso murayibwense Dr. William Ruto arego sioria emeroberio yamagendro aso mugavana we county ya Kisii Paul Simba arati yabeteka korua eiranga mbachiko genda kubwate ya serikali yo murayibwense Dr. William Ruto anemono asokwane kinga orogongo rwagusindo ligochikotiwa maega ase amagendero. Nataka ni kuhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Omo Gusii tuko tayari kushikana pamoja ndiposa tuhakikishe kwamba maendeleo yameletwa. Maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima, maendeleo ya university. Na vile vile, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hili la mwisho. Tafadhali, ukiwa huku kwetu Kisii, hatuna shamba. Kuna shamba. Kwa ghamu yako ya ofisi, hii mambo ya affordable housing, it could have fitted well with the Kisii community. Kwa sababu hapa shamba imekuwa shida. Ama tuko na shamba? Mwisho ndugu zangu, Wanyamira, wakati wowote ule, ile keki ya national, Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii, lazima ikatwe Nyamira. Mwisho nataka nikuuliza tafadhali, wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye we na kazi. Let us strengthen the democracy. ODM, unajua ulikuwa katika ODM. Na ninaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM na ukaribisha kuja tuongee. Ama vipi? Si ndio? Ni wangapi wasema kwamba tuongee na Mheshimiwa Rais kwa mambo hayo? Asante.
Amwanchumuriro ndite atebanga ODM no gwa kabere korange byago sambire moina nabakwera nanga iganto kwariganete amangana mange omugabano we county ya Kisii abere okwanera anemono atebanga ekekerie konachwa mate babere bakoranga Kisii na Nyamira chire county yemo Entenda tabenkiringa ininga ningia nje kerondo chinga umugabana we county ya Kisii na bete ogwikirana chinsemo chiri cha Nyamira awesi to amanyire konyoroma etabanze bamaitenga umugabana we county ya Kisii bali kuigwana no murai wense wire muruto lakini ininga ningia kerondo chinga umugabana we county ya Kisii Simbarati na bete ogoto wakilishi ororo na ndake aseba kwa netase nchere ngororo buraburu nchare ngororo ininga ningia bono asenda tebenga ndake bono yango toraganyanga usoro na Simba baruge turabaramo igatawatanga bono twabere twagarro magendera no baramu kolende nigo tusabanga nduchinga serikali yabere koleta bantamo mate nduchinga imense ityo ya Kenya ndubwenderete twabutokone kinga liri twabeta okorobo cho limbya abantu bamerani kolene kitu akori twachana ndamo na litora bono twamurekera amagenderero tokora naenda emeti imyaka 5 ende oyo ndachoru lakini naende tochamo ndona chinga kumechinga ikintonda tenga bono tigabachamo esengencho banyako ngusana nani ndenga imyaka ngosukere bakunyara bagotwara magendera lakini kibara chamo ni ndengi ngantunyo gento kurororo na rekero mundana twachinga kichinyoro ne mirubiri ya eri abegetenga yaya ni bantengo koreki naike ere bujya kigima korende na ali anendo twali neti asemambia bono sense mwende ni gotwaro chenga obokongu ni gobore asabara yestwaro chenga magega ekenyore kemo ekyo kegotoka nyabimwa yegotoka bumarba ward babeta bagwe sokya na kwemurungania magega yo MCA obo Dismasterisa oyorietse eira yo kubakorera amagenderero lakini ase abeire atali okora amagenderero yo asebeso agati bagosabanga omo MCA bwenseme yo Dismasterisa anyale bwesokia na gukora amagania wose gukora chira chiri aliete okoira chinga kichiri ali kubori chikura magega yabasaye bekegori egeke kobeya omorai bwense Dr. William Ruto nigo bono anyorire omwese asogotarira county ya Kisii asogochia gochaka na korotota egati ya magendero ao egati yabo obwagati wechinyomba cheligo lirense amone chichiro nigo omoteneri korwa asabisi yechinyomba asorogongorwa Nyanza Jared Bwoga akora etaro yaye asichinsemo isano na Mwanchomuriria ondizi TV togosabo kwaberwa asengencho yokuburukana kwamariogi kolinde muna kwa kuigwa abamenyi benseme yo bewodi abumaliga babere gosabanga omo MCA bewodi yo abe gago ikirania chira chiria abete gako bariera na boigelinda bakona kinga babere bakogokera obokoreri bwabo kolende serikali ninga yabere kobeka chishiringi chibilioni 2.1 asuko gachwa wechinyomba cherigoli lieligoli lilianse amo nechiria ensemo eria yekerubo ogembo nyanchwa masimba ramasha etago motonto getuko egati yechinsemo chinde kago kwana chinga kichukorotota omoroberio yo nigo omodisisi jena manene korwa Masaba South aberatebanga omoroberio yo no chigo gokoreka osekwene kigwa anemono ekero omurai bwense Dr. William Ruto boigo arabe egago kora etaro yae ase orogongo rwe county eye ya Kisii roboto beto kwanikwa no musakito mangana majia Mildred Momanyi magega yabasaye bekegori egeke kobeya omorai bwense Dr. William Ruto nigo bono anyorire omwese asogotarira county ya Kisii asogochia gochaka na korotota egati ya magendero ao egati yabo obwagati wechinyomba cheligo lirense amone chichiro nigo omoteneri korwa asabisi yechinyomba asorogongorwa Nyanza Jared Bwoga akora etaro yaye asichinsemo isano na isato ime county ya Kisii echo chachakire obwagati bwechinyomba amone chichiro asatebire chibesa nchira chegutumika na serikali gwikirania omoroberio oyo. Leo tuko hapa Kisii kwa uzinduzi wa
miradi. Kwa jumla, nyumba peke yake serikali itatumia 1.8 billion. The government tayari imewekeza pesa kwa jumla 2.1 billion shots. For markets, they are to implement them within 6 months upon site handover, and for affordable housing projects, they are to be completed within 1 year. Omo DCC Omasaba South Jane Manene nigo enekia umurubuli yobo igo ase atebire nechi konya abasae konyora chigasi. Mradi ambao wananchi wa hii sehemu wataweza kunufaika sana. Nimefahamishwa kana kwamba kila siku kontrakta atakuwa na wafanyikazi kama 120. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba huu ni mradi ambao utanufaisha watu wa Masaba South Sub County. Focus yetu ni kuhakikisha ya kwamba hizi projects zinathamini na zinawekeza employment kwa vijana wetu. Nigo batebire ase bali batanchiranetie umurubuli yubo bwagati bw'ikinyomba cy'eligo lirense mbache gokonyeka no nyembali y'abarusi wa ase chindemero cya serikali mbache gokonyeka enga kikinyombe cyo kiraere nonde bwansi obwate myaka 13 guche igoro nabwo atobosibole bokwelikia elio gochekoba omonyene enyomba gwetera umurubuli oboma yangu. Upon completion, there will be beneficiaries through Boma Yangu, which is a platform upon which every Kenyan that have reached the age of 18 should apply for affordable housing through Boma Yangu platform to own a house within the Republic and also within the framework of affordable housing program. Those who are being displaced will still be the same people who will benefit from better living and better trading spaces. Ase tinga kecho nigo abamenyi kurwa ase chinsemechyo bakera omurai wensembu yamono ase omurubule yo wetera ababunge babo. Kuru sana omoisimi goito MP nyali bali Masaba Dr. Daniel Ogwoka Manduku yamono ase ngenje no gendrete kufuatiria chiro. Koira nelingambi yamono ase murati ogato igorere chire nene. Era so gwango na into abantu betu bakonyeke ntibona abanyina banye bacandikete bali gasunteine banye neta yeto okay aneto jombe jizo konya sabantu bakonia chinge ni ritoke banyore na banyorire obone borobuya nigo yatigaire ko cyase serikali koene kya chi project echi cyarire ase liboliri na nali yatigaire ngagose kinyombe cyonje kikoera gosene megano yechisokoro kwa ripoti ya Egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi. Mwanchumurelia Ndizi TV nimeroberio jamagenderero endrete koroto twa anemono bosio bwetaro yumurebwense Dr. William Ruto ase Orogongo Rwagusi kolendia menyi babiri bakorokinga mbale nogo semelinga nchibe chigo ikiraniwa nabo igo ekitogotebanga muna botambe ke babere bakubika amagania yuti abanyara bakonyakora sengincho nabo barachake project yeyu andake go chimutwabu nando nyoranga bati babere bakonyitigera magegara kinindi ini ngana yalingengia ekeroto koranga barayi baito mbagenda tokora amagenderero ere buya kigima baigo chisemo chinde nigo twaro chinga ekyombege koro kia mwamogusi Mwenyegetinge Heritage Council nigo banyateba gweso kiana bego bakubulia ngambali gotika mongi na magega asiba tebete ba beso kiriena kubeka abangina na barabo banyare gwesemia amange kubwetika na negesa kukia mwamugusi nabo igo asiba tebete nga babekire emerobelio ao imeya mwamugusi eyego chikoligeria abangina twarengega iga ekiombe kia bangine kenena abangina chintingana gusiengi karongo ta gusiengi ma minute Kisi na Nyamira abangina twarengega rero chintingana tokwanire igoro ya mangana ito yo mungina una tutagita abangina torumagega sitwabereire gari chikoni asitobekire toche mutuga iga sitting room tokwanire rero kyoreri amangana ya bangina chinyomo cha abana baito una twabeire kigusigie ito twebire rero twacha gukwana gaiga
ng'ang'a itu asirerete enchera ebintu bitu bitari buna byarenge buna into omugusi. The first pillar igere heritage. Heritage nero gotene nkubo omugusi ngaitu arwete ngaichi sokoro cheto kyatutigete ngaiki toranyare gotuga heritage yaito egere nyare kogenderera nari kesaku kia mwamugusi nke baise gosira. Epila yende ya kabiri igere igoro ya leadership. Asandonsi ase abantu bare musangirekano bwa abantu abange ngokonyora buna mba kunyara gusuka guchibosyo nyemba bwati oburayi ngenchoki gwetera se mwanyagitinge heritage council turanyare korokereria abantu baito egero tunyare konyora oburayi buri obotoereru oburayi bokonyara gusukuma abantu baito bwa ba de laja gusigo chibosyo nari na intu tunyare kororekana noena se map yense ya itoga ya Kenya and I say the whole world in particular. Epila yende ya gatatu igere economic empowerment. Without economic empowerment asita yomontora anyare kogenda. Wikokora kagasika oga kegaiga nonde garia oni culture ya ogutiga iga onda kwaneke ya onieke oboerera ni bunyari gotukororo egero nyori buna abantu baito gwetara soko ogoji empower economically ngosukabare. Igo buna chintingana abangi nabagusi igo twachichaga iga egero tunyare gusanga togo tumia chipile chisato ngenchoki omongina aranyare kubwatekanirwamo n'echipile chichonsi omongina asabeta tunyare gochichamo egero tubwaterane role yaitu enyare kororekana ase society. Mwanchumulilia Ondizi TV ingana yabete kwalini bene asto chinga chintingane busaba subati balia babeire bagosuka asekerengo asobogima babete kwalini bene egikaro asibabete bagosemia ekiare tonya ukwanira asemambia bono nkiabete gegosemigwa ntamanyinga amange babiro ukwanira naralia yokwabiro kubwata kurasingane ekintu ndatebenga andake umaite seke golikia bano muna intu inatiteko akonyoranga ikigusi kumbe ntomaite kigusi ekero baisaransi gukwa na mangana ali ekero konya zegera buyana bakonyoranga kende ke yoko bwata lakini rende ke muna bakonya kugenda igo na intu ngonyora tore seme korwisi barenga gintu getenki arenge iga nabone ikirika ebasubati ngonya kumanya barenga kibabwendrete bamenye ase chinka chiabo ya bawentu bako muna bakomenya nabo igo no ena basacha na barabumba wentu bakombanyanga muna yarenge muno musubati abanze kuiro askolinde abasubati konyoranga bale Roma ete no ene ndagera na bakoleta tigemesa igorabo inga sero service ya obwanchani no komubekera gake komotonyeri enye no bocherega mugaka ya ne tata ya ne bwaisanire ya amenya kwementera nelfa talinga kwaleta gwatigemesa igorabo na to ne tokonya kubegeringa Ora wantu waito waige tusene Kandizi TV na bo wansuno abo mugusinda nginga kwanyorire abera tatu ayenge ncho ayo ago chikogotenga ndake muno bwente komenya ase nyomba yago na bo igo muno bwente kolinda umusacho ugo sobongino ugo se ase bwachire na bo koranga gatabikande kabere gatatu kwanyara go korekebisha Enjenel fanchen sokoro igo mangana ngo kwanaga na mangana mobwenderete moyeire no bolito kegima na magima na baga ko bakonya za magima ino alo wano mwanchumulie mnabotambe tokotebanga naboko tutumira wa ujumbe yage ya masaye mo Andizi TV News Digital no mutandao ro Facebook usese nambe yo kunyagwetaga wase screen ntobe toko chikolire babere batatu bali basoire ase umorobero bwensa kemna bono ndo chenganere Edwin Mwenga gotebanga korwa akiseri ndambo present watching live pamoja na Ruta au Charo Willa mawatanga good morning watching and listening in from Sensi Kisi Joshua gotebanga good morning from Nairobi Ruben Center niko ndani na my wife Dolcas Kerubo na my beloved son Carlton Trimba. Jared watabanga korwanya chichi second Nyamira County niko ndani watching. Alafu watanga umosorwege susatanga watching live korwa Nakuru City. Na wego ridia watabanga watching live from Nyansakia ensemo ya Nyamira County nonde imeyomoroberio na David Mam Beatrice Wesley Joshua Brisira Nyamoita na banda bange agotabanga obaganirie alitukuligia. Asensemo yago mbarabia abanyale bagotuma ujumbe Njeshela kirubago seka kigima
nta manyenga njugune sokore no mogo sekana mangana mugune toyire no bolito kegima kole ne gamogoki ende ni matenga na chikomo konya Julius Miyogo kokorwa asense meria ya Kisii Town. Watching live from Kisii Town. Ochenga mwalimu Dominic Kurwa Kiombwa Masago Tionde mbakata mati ndo cheboigo Nancy Kemuntu Kurwa Bonchali bwa mancha ekirubo tabita gesicho Teresa Oboge Mother oje chore okari rispo motari egati abali abande ande tukuganeria litukoligi ya semambia bono Dolphin Mora. It's another wonderful day. Our Lord of Mercies has blessed us. Let us wish my children, parents, friends and all fans of Ndizi, without forgetting my enemies behind, to have a very calm day. Ndochenga ensemo jende na banga to watu murobirun sa kesi mambia bono Henry Ochoki daktari Kurwa Ichibo City Kisii County niko tuned ndani. Samson Ongaga pamoja Lydia Nyaboke watching live from Nyansakia AMO Nyamira County. Na boigo ndochenga Joshua Tirimba from Ruben City niko ndani na my wife Dorka Kerubo and my son Carlton Tirimba. Good morning. Wogan seme ndochenga goteba nganele Daniel agotanga Daniel Mose koruchisa mochiri chaigonga bonchari niko ndani yomoroberio na boigo mwanchumuliye mna botambe etokotebanga ujumbe yago na bokonya gotuma AMA sayemo and Ndizi TV News Digital oino motandao ro Facebook sororo digiriria umoroberio wenza kyatumali ukolia ogose ujumbe yago nkeigo otenga mbarabia bokuganira itikoligia ningoko kwani asense media ningoko engora yago ningogote inga ale ndogo cheno century skulia lero na lyo chenu kolende ntukwenda somo tumokomoke igo tokojiko sio mochiduka kwirana antobe tokoligia magazeti asengo chikoli gazeti ya The Standard Nchebuna botambe egazeti ne ya Daily Nation tobasa konyegera kwirana tore asegeka getali egetambe tiatora siomia asechiduka. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Asige kabono enyumo yale gutaguka twayagachire karenke badomorembe igekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba into byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otegetekene obwanje ni bwale gucwereka ntwabolera. Pastor Gideon Kirokenda banga batamo kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwana na Kirokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura nabaho teba bagusinga boterere mboli mumura eyente nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatyo moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinsebere nenusu tutenenie umuchie ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bwomogusi.
omwanchu muligereria gwe televishoni ya Ndizi TV mbiyamo na sukoira chinsa chao na kuligereria televishoni yao na mbegemo yomunwa gweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikereri ukorike ase email ya ndizitv.news@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Omwanchwa omurigereria gwe television ya Ndizi TV nabo igo murigereria bw'umuroberio bw'ekeumbu asegeka kimyaka 3 nigo kwabere gukurigeria umuroberio bw'ekeumbu gochakera chinzi isato chabutuko igo ikachinza isano chabutuko onye nabo guchakera wiki gocha chitariki 15 na ibere cyumutinyo gatano gatatu omwaka oyo umuroberio bw'ekeumbu nigo rachake chinza ibere igo ikachinza inye chabutuko Yoranga somoroberio bw'ekeumbu nigo tokoretera abana siasa kurwa chinsemo chonsi kaunti ya Nyamira kaunti ya Kisi ime ya Kenya na bwego chinsemo chonsi iridwanya rukwanira igoro ya magenderero na bwego mangana siasa ase chingo kicho chonsi orobono twali tariki na inche John Kibati iridwanya kwemanya asabange ime yomoroberio bw'ekeumbu. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti sano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Wuna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira ibyubulimi n'ibindi binge imena isiko yarogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugorera umusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinsemero 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyore we love
Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyose urataka rituko nigo bagosomya omwako mu plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwate special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kisi Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au irigo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore koligereria maino obo koreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo bo igongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara stage nene ya Kigali egoroba entangani asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764 Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. no mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobere sabari ntambe asago kirete iregeseri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto chake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya horero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Supermarket ya Kisi Mart bono nigo bachakiro murubiryo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira kinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa n'ebirugo office furniture ebintu byugo
gutumika jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu bindi binge. No bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli ukwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 weka year 4 asibabu ate bintu byokosomera bisaine unabono chi computer echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabu ate laboratory yekerero yani science laboratory niko babu ate birugo byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 weka year 4 mbabu ate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wa soma se skuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo usire byago byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiri guriri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli guri lyensekegima niko bakonya ebintu bunabono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table burners nebintu binde byo kutumeka estima bunabono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket egatie bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo cyo Kisii asenyombe manyekantabna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene asebintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima amaryogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase Kinyagitari Super Medical Center egotoka somo cyobosongo nigotokwegokeriya kurubo wenya wetrasa maryoga yo kurwase chinse chesko ngurwari atora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari torwe company ya Super Medical Center egotoka somo cyobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karagwa akine ntobwate chi machine chigo kumureka cyarora nkikero bobe chigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tyobwate twamanya bakwa maryogo abana abandi machine yengo murekera yarora metando kyabwate twaba maryogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka
neba ngirigori cia mario gaito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikasomo cy'obosongo ase stage y'ekigari otwakire simi ase kinamba kikobwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande babwenire igo tutwara bwoba bunde bwense kara bwakire use kwaranyura mario ho munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paints no chire mbabwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV tokwa nibene ase enchunda yende enchunda ya kabere ime yomoroberio bwensa kia asto kumulekira ayairo bolito ase amagazeti ase nabinkubulikira mambia bone gazeti ya Daily Nation ndochingana airo bolito kegima ase gazeti yeye nkubwatekananga noko chenjia oboraia bose okunganya kurwa senseye mokwaba gati yaba minyokia nmono nigabere korokananga nige gati yaba minyoki ase minano keria ya Paris babeta korokananga abange baba komnyokera chinse chinde kolende barwete ime yense yeitwa Kenya tebanga nengana emulekire asobwagare anemono ase Winfred Yavi Mutile oyo beteka kominyoka na boigo kobwa ase minano keria minano gechiribu chimita chiribu isato anemono ogotuma kwebicharara akanyore gold ni gabeteka korwa ase City ya Kenya kolenda komnyokera ense area ya Bahrain ndobwate Bernard Langat komnyokera ense area America Saif Said Sahera komnyokera ense area Qatar Rona Jeruto komnyokera Kaizdan Tukatwara Devin Moringori okomnyokera ensi ya Romania Lona Chemtai okomnyokera ensi ya Israel tukatwara boigo Kaanan Kigena Ozibel okomnyokera ensi ya Takigati ya Bange bakomnyokera chinse chinde asekora ngamba bwata abantu bakuba abwatania ne chinse cyose bakuba chenjia oboraya bwese ya icyo Kenya bakomnyokera chinse chiria chinde ense moyende niego omo waziri otinendele chekiganje gya serikali John Mbadi aberega gotebanga nigo arabe ega koirania egati yebirenga biri byabekire ase finance bill yabetego tuguterwa ale bunenchera yemekone kinga serikali ngo chiere kone kinga ngo twalere amagendelero ense muyende abateli balia botere kulikuwa berego ko trenda enguka nayo nigo babere bakoba egati yebere
kire ase gazeti ya Daily Nation ensemo yende nigo omunjero yomo asamarita Stanley Livondo andrate kumulekerwa na korerwa obotuki kubwate kananga nigabira korokananga gakoba nama mocho alia yoko enekinga nokogora kwenda kwebirwanero biria babarwaniriya baba na jeshi ansenseria ya Zambia. Epeji akabere gazeti ya Daily Nation nigemurekerete amaminyoki ase obotuko bwendrete anemono kubwate kananga nogo kwa asenchera yobotukanu kwa abaminyoki anemono Agnes Tirop egati yabaminyoki bande ase Agnes Tirop abete gago Syria obo mabwa senchira butukanu ase abete gotukanganga niyo korokananga abete gago Syria maiga yotugerwa chingoma kubwatekana nogo tongwa omujwe. Epeji ya gatatu gazeti ya Daily Nation nimurekerete anemono abasaye bali babete bagotera kulikwa anguka nayo oyole Tony Otieno aka Cantel na Alan Emojo okorkunga mana zogoyo wa diglizi ase babita korokananga kubatika nogotera kwabo ukaba go trend na kubanga nogotera gukoba gukora abasaye chingaki balenge bakorobekana ase ensemo yende nigobe muliketenga nigo batakana matera yo abere gakoba egati ya yali abere gakora abakenya na koleta amunchulio egati matera nde nalinga ogotera kulia wa Sil Newson kwate banga sisi ndio future na wewe ontera koro kwa lengenga tujiangalie kuliwa Sauti Sol egati matera alia yensi ya Kenya alia koleta bozalendo amenemono abere gako reta amonchirio asensiti kana wata kulikwa Juliani ukurunga utawala igate matera mange abera korokananga nalia akoba gakomolekerwa ase obwagare ayobe koreta amonchirio asense yecho Kenya. Epeji ya kane gazeti ya Daily Nation nigemurekeretenga nigabe korokananga abagenti mbaro balibeganiretia amange na mono ababeire bakobanga na bakoba bakonia abaminyoke kurwa sense icho Kenya na bakoba waterania nechinse chiria cheisiko asibakoba bakoba tebinga nigo barabe bakoe wachibesa chire chinyinge ngana yabikoranga igati yaba abaminyoki abange konganya kurwa sense icho Kenya na kugenda ase chinse chiri chisiko ase oko genderelia. Epeji ya gatano nebo igoni ngendete kumurekera engane yo ase kolende oyo mawate banga Mr. Bernard Kurete banga nigo abakenya abange babeire bagonchuliria oboraya bwabo ase babera konyali bagalia bene liyo komyokara ase chinse chiria chia isiko naboigo nigo ase egazeti eyo page ya gatano emurekerete anemono igoro yabalia babete bagotera buya ase amatera alia music festivals anemono balia babete bago korabuya ase amatera ayuna kwegwa byewa au epeji ya gatano nemo egazeti ya Daily Nation ni kumulikiranga nigo emulikirete mono kubwatikananga nabakoli emirimo ase enkelia ya Wanjigi abo babete bakubwatwa abo bare babete bakubwatwa ase enkelia kolende kubwatikananga n'umuliki w'gazeti nabo igo okona chakwabete gukona chwa nekegambiro keli nigo baragendera gusiekerwa ase n'abanyanyimbo asa matuko atano nabere obo tukibogenda takorekana kubwatikananga nelinga babeta kubwateranirwa n'amamocho yo gutwara Kiguru Ned ase enyomberia ya Wanjigi bose barenge mbarabo bwa Kiguru Ned ase enkelia ya Wanjigi nabo igo nigo egazeti ya Daily Nation emurekerete anemono nigo abanyanyimbo balia bega chengo kiliyo korobo tukigia DCI babete bago ya amamocho yomonto olia obetega go banga nere obetega otebanga bose omukagirwa monene base ugoito kwa bantu asense meria ya kware nigo babeta ya amamocha inga anakumobetebanga
nigo akobanga gako kabwate amamocho yoko ita abantu batano no mukolinetali abantu emerongo ene na bata emerongo ene na babere ase egati amangana agendete kumulikirwa asika city ya Daily Nation aso tukubandate kigima eline kumanyanga abakagerwa bonse babeta kwirira amamocho ayo naboigo peji ya gatano na kabere gazeti ya Daily Nation niye molekirete anemono enchera abotukubandate ase okumulekera livondo oyoko mochi wako bwachikananga ne tenda elia abete gakoegwa anemono yoko enana ebinto byo bosebirwanirero ase ebirwanirero vya 2.7 billion asa komochigwa anemono kubatakananga nigabete korokananga nokoegwa amaki chinga kichiria choko enekinga obeire gako enana ebirwanirero binabo yokone kinga ngokorali akatemo nchirio ase semo area ya Zambia. Tuskebosyo wikase peji ya 10 gazeti ya Daily Nation nigemolekerete anemono ekyombekelia kechindemero ose NLC anemono ekukendete kubeka egati ya maonchorio anemono asokone kinga nkolenda bale abantu balia ba osinkolenda bale endemero elia yeserekali abu ase peji 10 no torabe to kulira ase mambi ya lero asoko mulekera amagazeti kolendele ko abosoko mulekera gazeti ya Daily Nation kolendele ko manya mange naboko gazeti elia bwanchete nawe kumwanchumuligereria unabotambe nindigereria gazeti ya The Standard astokoranga engana irite obolitomono ase gazeti ya The Standard niyo kwanera igoro imuraibwe nsebira mruto abo ase sogete botebanga anda kenachi ko bamaiso igoro yaba PS ba yabo baregasi ase ababolitinga babe bagokora egasi munebwenerete gosinye tarigo mbararo bayo chikorusigwa emeremo abweto tamaitinga ningora tigare gose ningora gende naboigo ase amangana yu akwaneire aso bolitomono ase peji ya kane imeye gazeti ya The Standard wego mwanchumulire togo skamoto ase peji ya kabere imeye gazeti ya The Standard nige ukwanera igoro yo morobelyo obekirwe moto ase chinsemo chire cha Nairobi na ase bagotebanga amo principal wa UNICEF uyuko tebanga nere Elizabeth Walter bwesogete nagotebanga babaire bakurwanirira abaorokigwa abo bari chinsemo ao isko asbagotebanga simya kebere ya etire nigo bayanyarire bakwirania abana 700 asisi skuru bari bakonyora batare kunyara guwakana school fees gose andake asokubakonya gose andake nabarambanyore bakonyora chisemi korwa ase chiskuru ase peji ya gatatu ase gazeti ya The Standard nigeo kwanera igoro yaba petition abalite iragocha asomoraya bwensemeri ya Tanzania nganere Shuhulu Hassan asokomatenga mbabe bakoligeria monogo sembabe bakoligeria asoboime igoro ya oko winda chinchogu gose kolenda chinchogu asenge chobate betenga chinchogu chinigo chibwate emane nene asenge ncho muna asamangana liyo botalie kera abantu barure isko ya Kenya bago chokoligeria nigo engane URS yenge ncho nanda sibaboltinga enyare koligeria asoboime Togos kamoto asepeji akana mnatoko atebagari asepeji ntanganinga amagana yunigali yereire asobo ma sepeji ya kaneni yegukwaniranga akero muraibwense William Ruto anyarto gwesokia nagotebanga andake na chikurusia aba PS ba yegasi asagotebanga nabe okoba reduce koru 51 kolende banyare goika 36 astotamatinga ningora tigare nanda sakobolia kero monto abe okoligeria egasi yaye elinde barore muna ekoba Tokugendera ase peji ya gatano imeye gazeti ya The Standard nigigokwanira igoro ya okungusana no kukwa bete gokoba asensemeri ya Nyamira igoro eskuru university ya rekoba gekobe kwa rakini astuar bete tokorora inga umuraibwense na beto goikera nororo na batabanga eskuru unigo erabege kwa gachwa ase chinsemo chirichya akiabo nyoru kolende ase mbararo bataranchira na kolende ntumanyitinga Gochimotumba webagwanchirana elinde eskuru yugo se university eyo enyarege kwa gachororo
Tokos kamotu gochi ase gazeti ya The Standard ni ukwanira igoro mune serikali ya Kenya ya batege gotumeka chibesa chinyinge gose nibe nyinge elinde kurwanira amafuta ayo batetenga ni goba batiba gotumeka billion chinyinge elinde kora amafuta ayo esibagote abanga andake chibesa echo ni gochi atumegetu abobe. Tokos kama tu ase gazeti ya The Standard ni gego kwanera igoro ya bodyguard bagwanjigi abukia bere ngamba bagotigera ase kigambero gosa ase koti asama tuko atano na kabere elinde obotuki bokunya bogo korumono asoboime ase bagotebanga ni go banyarite bagotoka ne chiguruneti ase NCMU. Tokos kama tu ase gazeti ya The Standard ase page ya 10 nige ukwanira igoro ya Aden nigabete gweso kia na gotebanga as andaka mauga rito igweta togeta se chinsamo jiricha JKIA nigatebete ngandake aina mangana renga yo bolimo asabe togotebanga tikabachikuri yo chimotu ngagose ngakierabe asobotuki bogendrete bogokorwa. Asepe tokos kama tu ase gazeti ya The Standard ni ukwaniranga igoro ya banafunzi gosa abaroki gwa bubare abagenda tamatera aba naragote banganera music festival chinga kichiri bare asomo chero well doret asiboto tokuba abagote banga baganirwa maya asibago chikwe gwa bali bago chikobwa ase amatera yu mbabe bakwegwa chisawadi au kolinde ni go bagote banga tenye sai anyale ko barenda mpaka bakore ase amatero abo a music festival chinga kichiri bare gari ya NCMU ya Eldoret. Nawe gasense moyende ya The Standard ni yokwaniranga abayiboli bali babwata abana ababale no borema nigo ere akongu ko balenda singe nchomba likonyara kogenda chinsemo au che egasi aserituko elinde ko baligelia igo basaba gusabanya serikali enyare gweswana neme elinde nyare gokonya abana abu egwanali abayiboli babo baratwale chinga kicinyororo ekero bako balenda nawe go mwanchuma ligelia ayunaro amurikeire ase gazeti ya The Standard lakini kora atake kwemanya mange imeye gazeti ya The Standard na bokonyara kugora gazeti ya elinde onyale ko wesomya amange mwanchumulelia Ondizi TV egorere gazeti liwanchete obe wekwemanya amange na boigo obe goko bagokolere boigo ali tutaba tukumulekera ase mambi yabono askwendo mwanchumulelia Ondizi TV kukomanyinga ase mambi yabono nigo turabe tugusanga nabageni betu kurwase county ya Nyamira anemono abateneneli baba Teresa bose aba nurses turabe tugusanga nere Justin Moriasi oyore omoteneneli wekyombekeli kyaba nurse kurwase county ya Nyamira oyole omuliki omunene bw'kyama ekyo naboigo Daniel Nyakyoga mumanyi oyole oyotenerete egetengo keria kyabakoli emeremo anemono bali baraba nurses mbabwate kyombe kyabo kya Nyamira County Nurses Welfare ase getari getambe ndobe tugusanga nabarabu ase kerenge geito emambi yabono kirabe kenenenga noko mulekera obokoleri bu ase sector wachenu maiga yokonyora chiserekali Chechi County namangana mangitu rabeto kumurikira ase igonko manyungu abagene baito babere bawikirana ase studio Ndizi TV nigo nabeto kwenda sumutimo komo ke kolende kinda benkwirana dobeto gusanga nabarabu ase nchera yobwagare nawe go mwanchumuliye unabotambe tokotebanga ujumbe yago nabo kunyago tutumera Ndizi TV News Digital oyino mutandao Facebook ni benkoliyeri babere batatu babere bagotuma ujumbe yabo ase nkoranganera Nicholas Momanyi nyata gotenga watching live from Bungoma Kibabi University tuned imeyensa kia hadi tamati representing all Guzi comrades of Kibabi University and Luja Family Music. It's Nicholas Momanyi na nyata current speaker Kibabi University. Nawe awatebanga nere yuni yule moja following live from KCA. Nawe igo mwalimu Elijah Ojenga awatanga watching live from St. Catherine Academy Kioge Kisituko ndani hadi tamati na my wife Ruth Mogere akiwa Nyakoe Vision na ndendo tenga nere moyi atanda awatanga watching from Nyangeke with my wife Irene niko ndani. Wego mwanchumuliere na bokunya gutuma ujumbe yage mase ya maso mutandao Facebook mna Ndizi TV News Digital na ase omutandao YouTube mna Ndizi TV News korende ase umuntu bwege taburo tobosa kweba nige koba
nga www.ndizitv.net asitoguringa bageni baitumba bagokera n'imambi yabono bagochikulilia abo chenu asobo imeigoto basakweba gutuma ujumbe yago naboigo onyarwe samya samange toska elitara neuronel famu na botambe abageni nigo bakoba asoko bukogwa joba tumerane abo ankyo mutware litiko ligia tobasa gusuka tobasa konyegera Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.